Komishon Étiko di FIFA awe a dal e eks internashonal aleman Franz Beckenbauer un but di 6300 euro i un waarschuwing pisá pa motibu ku e aleman no ta koperando ku e investigashon riba posibel korupshon i froude den otorgamentu di Mundial na Qatar i Rusia. E kaso aki ta lòs for di e kaso ku ta tin malvershon ora ku a duna Alemania derecho di organisá Mundial 2006. Otro siman ta elegí president nobo di FIFA i vários dirigente di federashonnan di futbòl ta mek si ta bai Zurich si òf nò, ya ku nan no sa si nan lo bin bèk òf bai Merka. E kampionato di futbòl a kontinuá ku e partido Futbòl Club San Nicolas i Bubali. Promer tempo un wega hopi balansá kaminda por a mira e muchanan di San Nicolas hungando un futbòl mas organisá ku tabata pone e defensa di Bubali traha duru. Tabata un hugada di sorpresa ku Bubali ta anotá e gol di bai ariba. Asina promer tempo ta terminá un pa nada pa Bubali. Den half time nos a kambersá ku trainer di Futbòl Club San Nicolas ku ta bèk na kas. Mi bek na kas nan nan pidi mi yuda nan yuda nan atrobe dor mi mi di laga mi bin yuda nan i mi sa mi ta pro San Nicolas tambe no anto mi ke San Nicolas su su futbol bin bek kaminda e tabata antes no tempo di San Nicolas Junior Young San Nicolas etcetera etcetera pero mi sa bo tin bo tin traha hopi. Pero tog awe mi ta mira nan nos papia di prome tempo aki tog San Nicolas hungando hopi mas miho futbol ke lo hunga den tur e otro weganan. Sí, pasobra mi sa nos tin Bill Snyder tambe ta yuda nos den e e trainmento. Ami ami ku Bill Snyder ta trata di guia muchanan pa nan mehorá nan nan sistema di futbòl, no. Pero manera mi bisa bo ta tin mester traha hopi, mester traha hopi. E ta tuma hopi tempu pa por nan kacha. Awe mi ta mira tòg un ekipo mas organisá riba tereno. Korekto, korekto. Esei nos ta eksigí tambe, no. Nos ta eksigí e pa nan mas strukturá. Como ne antes ta gewoon yeah just kick kick the ball and that's it pero awor aki nos ta tratando pa bin muchanan traha mas structura y bira un team profesional manera un team manera RCA cu ta hopi organisa asina y nos ke yega nos ke yega ke muchanan pero manera mi a bisa den mi a bisa previous interview nan cu wak nos ta trata di hiba San Nicolas un caminda cu cu e tabata Den básicamente den tur nivel, sekermente di junior, menor, mayor, lifida, tur e tur nivel nos ke mehorá San Nicolas. Paso si bo tin un si si bo tin e básiko bo por yega na e kabes, bo a komprendé? Paso un fundeshi, bo no por traha un kas sin e fundeshi, bo mester tin e fundeshi, anto e fundeshi ta bo Lifida, bo menor, bo mayor, lifida B, bo junior, ku e gainan ta bin ariba ta kresiendo ku ta stima nan nan ban bisa San Nicolas, anto nan ta bin ta un futbol mas mihó. Como esei nos ke yega na na dje. Esei por esei mes ban bisa ora e kampeonato ki kaba nos meta ta simplemente pa nos keda den hoofdklas. Keda ku e nomber di hoofdklas. Anto djei-nanan. Nos ta bai kuminsá strukturá e ko drecha e base ku tur e kone. Trabou tin? Ai si, ta hopi trabou tin, masha hopi trabou tin. Masha hopi, masha nos tin bai na tur e skolnan kuminsá buska. Ey, bo sa kuantu skol tin na San Nicolas? Ta masha hopi skol tin na San Nicolas. Bo sa kuantu hungadó di San Nicolas ta hungando pa pabou di brug? Tur e hende tin ku bin bèk pariba tòg. Antes nos tin un tim, un tim sólido. Esei ta e intenshon. Di dos tempu e futbòl a keda alegre ku e muchanan di San Nicolas a mustra ku nan por hunga futbòl organisá. Naturalmente Bubali, un tim ku mas eksperensia, ta sa di mira e oportunidat pa yega na di dos gol pa logra viktoria di 2-0 i awor ta akumulá 10 punto i ta empatá ku La Fama na di seis lugar. I 170 dia falta pa e fiesta di samba kumsa na Rio. Informashon di Aruba Bank.